Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. E hia marama e whakarite ana, ā, kua tū ngā whiringa whakamutunga o Ngā Manu Kōrero 2025. Kua ōkawa te tatauranga ake o ngā pōti i te kōwhiringa motuhake mō te tūru o Tāmaki Makaurau. Ā, ka eke te maha o ngā tākaro a te kaihautū i ngā mamaku a Ruahei Demant Ki te 50 tākaro mā te kapa wāhine o Aotearoa a ēnei rangi whakatā. Nō reira, kei ngā pā whakawairua o te reo i tupu mai i tēnei whenua taiao, tēnā koutou katoa. E hia marama e whakaritea ana, ā, kua tū ngā whiringa whakamutunga o Ngā Manu Kōrero 2025. Nō ngā tōpito katoa o Aotearoa ngā rangatahi 60 i kawe ake i te mana me te wana o ō rātou kura me ō rātou rohe ki te whatārangi o Whītiki o te kī o Manawa Whenua o te kōrero. Ā, ko ngā kaupapa i kōrerohia he kaupapa e matapoporetia ana e rātou. Ināianei kua eke ki te wā, ruia taitea kia toitū ko taikākā anake, kei a Pere Wīhungi ngā whakamārama ko wai i toa. Āe rā, kua Pere. kūkū te kererū, kua ketekete te kākā, kua koekoe te tūī i tēnei te whakataetae Manu Kōrero 2025 me tōna 60 tau. Āe, kua rongo kē tātou i ngā kōrero o ngā manu kōrero o aua tau tonu. A kāti, i waimarie a Te Karere i te toa o Pei Te Hurinui 2024 rā tērā tau tonu, i a Te Kanawa Wilson i kōrero tahi ki ngā manu kōrero o ēnei rā. I have a dream that Ngā Manu Kōrero 2085 lies in a time where we thrive. E rere nei ngā reo i ngā maunga whakahī i ngā wai whakatere taniwha, ko Aotea te rohe, te waka, e kawe nei i te mauri, i te wairua o tā tātou kaupapa, o ngā manu kōrero, e te iwi, whai mai rā. Nei, kia tirohia te tinana a Korihi, Me ko Tainui waka tōna rahi. Ū āe! He tai nui, he tai roa. Ehara i te mea me pakari rawa tō tinana ki te whakamahi i tērā kaupapa kōrero. Mā te mōhio, mā te manawa, mā te wairua, mā te whānau hoki e whakairo i tētahi waka tinana, waka oranga mōu. Ko te wero, otirā, ko taku tono ki a tātou. Mēnā, ki a tātou te reo, he aha tā tātou ki te whāngai i te mauri o te reo? Te mauri o te reo, ā, e pā ana ki te, ki te whakatupuranga, o, te whakatupu o ōku mātua i ahau ki te reo Māori, ana, ki te whakatō i te, i te karanga, kia kaha te kōrero i te reo. Rere ana taku haere i te awa Whakatāne, ki a Te Purewa. Ā, i eke taku tū, ā, i eke hoki te, te whiu o taku reo. Ā, engari hoki ko te, ā, ko te whakahua i nā kupu i āhua whīwhiwhi tā taku arero, engari atu i tērā e pai. E te iwi, ko te painga o ngā manu kōrero, he wāhi e taea ai e te rangatahi te whakaputa i ōna tini whakaaro, i ōna hiahia, otirā, anei ngā wero a te rangatahi, otirā, ngā whakaaro e whai mai ana. Erica Stanford's timing on replacing NCEA is unusual, considering that just two years ago, in 2023, Ngā Tapuwae have the highest NCEA pass rate in the country. Um, i tīpako ahau i tēnei kaupapa nā runa i tāku hiahia ki te whakamōhio atu ki nā rohe, nā motu, te motu o Aotearoa nei, ki nā mahi unjust o tēnei kāwana. We live in a time when it's easier to hide behind a screen than to say I am struggling. I knew when I chose this topic it wouldn't be an easy topic to talk about. I decided it would be like that because of the rise of rangatahi suicide rates. Ka ora tonu tātou, ake, ake, ake. Koinei ngā kupu kōrero i puta i a Hana Rāwhiti i te Ikoi Toitū Te Tiriti i tērā tau. I tīpako i tēnei kaupapa kia tū ki te whakakanohi i te oranga tonutanga o tātou o te reanga o te kōhanga reo, me te mōhio ko te reanga kōhanga reo te haere ake nei. Nā reira e te iwi, kua rangona ngā hīrea oro tau me ngā tini huatau o ngā rangatahi Māori puta noa i te motu. Koinei te ara o ngā manu kōrero e whāia mai nei. Anei ahau, a Te Kanawa Wilson, mō Te Karere. Arā ia ngā manu kōrero o tēnei wā tonu, kāti kia rongo ake tātou i ngā toa whakaihuwaka o tēnei te tau 2025 me te 60 tau o ngā whakataetae manu kōrero. First overall in the Junior English Sir Turi Carroll section comes from Te Tai Tokerau, Te Rangianiwaniwa, Pou Ariki Hemara Daniels. Kua rawe, ā, kua ea ngā mahi, ā, ka taea te whakanoa. Mihi ana ki ōku kaiako, nā rātou i hāpai i ahau, e papa rā, ka mutu tōku māmā, āe, koia taku tino. Tuatahi, i roto i tēnei wāhanga, nō te rohe o Te Arawa, Te Kura o Te Koutu, Atareta Milne. Kei te harikoa, kei te tino harikoa ina tama kua mutu ngā parakatihi ināianei ka taea te whakatā, āe. First overall and winner of the Korimako Trophy comes from Te Whanganui-ā-Tara ki Ōtaki, Onslow College, Scott Pickard. Just absolutely pumped eh, surreal, just shocked eh, I wasn't expecting me to come this far. Everyone in my life, my parents, my matua, my English teacher, everyone who supported me along this journey. Te toa o tēnei wāhanga, Pei Te Hurinui Jones, nō te rohe o Waikato. Te Wharekura o Kirikiriroa, Te Kahurangi Teinakore Puaki. E maringanui ana ahau ki tēnei whakawhiwhinga ōku, ā, engari e pai ana, e hari ana kua mutu katoa ngā whakapau werawera, ā, reira āe, e, e tino harikoa ana ahau i tēnei wā. Kāti koaea kua iri ake ko ngā mahi i konei, i tēnei te whakataetae Manu Kōrero 2025 me tōna 60 tau. Hei te tau e tū mai nei, tū ai te kaupapa nei ki te pito o te ao, ki te one raumati, ki te Tai Tokerau tonu. Nā reira e ngā manu kōrero o te ao, nau mai ki roto ki a au, ki te Tai Tokerau mō ngā whakataetae Manu Kōrero 2026. Ka rawe Pere, mihi ana ki a koe, ō mahi nui i te whakataetae Ngā Manu Kōrero i tēnei tau, tatū noa ake rā ki a koe te kanawa tino pai rawa atu tō mahi. Nā, i tēnei te tau 60 o Ngā Manu Kōrero e kitea ana te kaha o te tuku ihotanga o ēnei mahi i tētahi reanga ki tētahi. He maha hoki ngā whānau, ko ngā mātua kua tū, ko ngā tamariki kei te tū ki te pae pū kōrero. Nā, ko ngā uri o Te Whānau-a-Apanui, ana, ko Taihaere Maika rāua ko tōna māhanga a Kepa Maika, i hoki atu ki te whakataetae manu kōrero o te motu mō te wā tuarua, ā, e whai nei rāua i ngā tapuwae o ō rāua mātua. I kōrero atu ēnei tauira o te Kura Māori o Ngā Tapuwae ki a Pūkaea mō tā rāua tū i tēnei tau. Atu i te kōpū. Ki ngā manu kōrero o te motu. Pai, e tau ana. Kua tau ngātahi mai a Keepa rāua ko tana māhanga a Taihaere Maika ki te mura o te ahi mō te tau tuarua. Koinei tō māua wā tuatoru. Yeah, wā tuatoru ki ngā motu. Te tū tuarua ki ngā motu. Tuatoru te tū ki te taone. Tūpanapana nō Te Ataarangi i te pae o te riri. He tau 12 ki te kura Māori o Ngā Tapuwae, i tū ki te wāhanga o te korimako me Pei Te Hurinui. Ko taku kaupapa kōrero ko kaha maumahara tonu tātou ki a rātou. Ā, i kōwhiritia e au i tēnei kaupapa. Nā runga i ngā oha, te ohāki i whakatau e tō mātou koroua a Koro Bom ki tōna iwi. Another basketballer who is a genius in my eyes is Stephen Curry. Ko te karere o ōku kōrero, ā, hei tauira, ko Shaquille O'Neal tētahi toki o tōna ao i roto i te ao poitūkohu, engari me whai whakaaro te tangata he ao anō i waho i ngā mahi hākinakina. Ko tātou mārika te tangata whenua. He pūkenga tuku iho nā ō rāua mātua. Ko Peter Blake. Ko te rangatira nei ko Kupe. I tū a Hāmuera Maika rāua ko Harley Stirling mā Ngā Tapuwae i te tau 1996. Tērā pea he momo i roto i tō, tōku whānau hoki, he maha ngā kaikōrero, tae noa ki tō rāua nei māmā, ana, i tū hoki ia e kaikōrero mō ngā manu kōrero i ngā tau ki muri, ko au hoki tērā i te tau 96. Ko te pakanga nui kei uta tonu, kei te kāinga, kei Aotearoa. Ahakoa ko te wikitōria te whai, kāore he whakataetae nui ake i te teina me te tuakana, manu kōrero mai, kapa haka mai. Ko au, ko au e, ko au e hika mā, ko au te, te mahanga tino pai i waenganui i a māua. Ka pā tika tonu kia. Heoi anō, ko te manako a te pāpā kei tua o te whakataetae. I a au i ngā manu kōrero, He pērā hoki ngā kōrero o mātou nei koroua, ngā tōutohu kia hoki atu ki ō mātou nei marae, ā, i ō mātou nei taumata kōrero. Kāore he paku aha i to haina. Inā hoki, ko te kai o te rangatira, he kōrero. Mokonuiārangi Haerehuka Edmonds, Pūkaea. Whū, mei kore ake rāua i te pāpā, nē rā? Ko Ōkawa te tatauranga o ngā pōti i te kōwhiringa motuhake mō te tūru o Tāmaki Makaurau, ā, kua mana te wikitōriatanga o Orini Kaipara, arā, mā te 3,519 pōti. He paku iti iho o te haurua o ngā pōti i whāia e Kaipara i haere ki tōna hoa whakataetae ki a Peeni Hēnare o Reipa, E 27 ira rua ōrau noiho o te katoa o ngā kaipōti i āhei ki te pōti, i pōti. Ko te kōwhiringa motuhake whakamutunga kia tū, ko tērā i te tūru pōti auraki o Port Waikato, ā, 36 ōrau o ngā kaipōti o taua rohe i pōti i taua kōwhiringa pōti motuhake rā. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, ka hono mai te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka ki tā tātou hōtaka i te rā nei ki te kōrero mō te 50 tau o Te Wiki o te Reo Māori. Kia ora mai anō rā e te iwi, anei ka hono mai nei ko te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka ki tā tātou hōtaka ināianei ki te kōrero mō te 50 tau o te Wiki o te Reo Māori e te huia tūrae o te Kāwanatanga o Te Aute Kāreti. Tama, e mihi ana ki a koe e te Minita, tēnā koe. Kei taku parāoa uaua, tēnā koe. E hoa, i mua i tā tāua kōrero mō Te Wiki o te Reo Māori i tuatoru, tō tamāhine i te wāhanga o te korimako i ngā manu kōrero, nō hea, nō hea ōna pukenga pū kōrero e hoa? I pēhea rā ō whakaaro ki te whakataetae manu kōrero i tēnei tau? Oh, he korokoro rōreka korimako hoki tā tā māua ko Ariana Mātāmua Tiaria. Me te mea nei na tana pītauira me ana kāwai pea ki a Te Hurinui mā i pēnā ai. Tō tātou hui whakahirahira, whakaharahara ki ngā manu kōrero e hoa te mutunga kē mai o te rawe, o te pai, me te kite hoki i te reo māhorahora, te reo ūkaipō kei roto i tēnā i tēnā o ā tātou tamariki taiohi rangatahi. Mm, mm. Engari kei te whirinaki tonu ngā kaupapa pēnei i Ngā Manu Kōrero, pēnei i Te Māngai Pāho, Te Taura Whiri ki te pūtea tautoko a te kāwanatanga kia ora tonu ai. E aha ana koe, otirā te kāwanatanga, e piki haere tonu ai te pūtea ki ngā kaupapa reo Māori hei roto i ngā tau e tū mai nei? Well, tata ki te kotahi piriona tāra te piki pūtea e whakapau kaha ana te kāwanatanga nei ki ngā mahi pēnā i ngā ohu reo Māori, a Te Matatini, a Te Tarati Māori Manaaki nei, ā, e whakatārewa ana i ngā mahi toi me ērā āhuatanga, tae atu ki te nui pūtea e whakawhiwhia ki ngā kura, reo Māori me ērā atu momo kaupapa. Ehara i te mea he mahi poka noa, hanga noa tēnei mahi arā te kāwanatanga me te whakapūtea, te whakatūwatawata hoki i tō tātou reo, reo mauriora. Engari mā te kāwanatanga, mā ngā whānau, hapū, iwi nei, mā ngā marae, ā, ngā, mā ngā pā harakeke hoki tō tātou reo e whakarauora. Kaua e riro mā te kāwanatanga, te Karauna noa o tērā mahi. Engari, he waka eke noa kia kotahi te hoe i te waka. Koira hoki te kōrero a Tā Tīmoti Kāretu inanahi, i kōrero au ki a ia inanahi, ana, i kōrero ia mō koutou o te kāwanatanga, hei tāna e noho nama nui ana koutou o te kāwanatanga ki te iwi Māori, inā rā hoki hei tāna, nā te kāwanatanga tōku reo i tango ake, mā te kāwanatanga tōku reo e whakahoki mai. He aha tō whakautu ki a ia, ki a Tā Tīmoti Kāretu? O, tuarua, maringanui koe ki te noho tahi me tērā tupua reo a Tā Tīmoti. Tuarua, māna hoki tātou e whakatūpato, ā, pērā i te manu a Kōwhai ki tōna māina, ā, e whakamataara hoki i te hinengaro whakaaro, ā, mā mātou, ā, mā te Karauna me te Kāwanatanga e tī pūtea e whakatūwatawata i tōna anga whakamua. Engari mā koutou, mā tātou hoki, ā, e taku tuakana, mā ngā whānau, ā, tō tātou reo e whakatūturu, ā, ki ngā nīao o ō tātou waka, ā, ki ngā kokonga o te whare me te nākau e noho nei ō tātou whānau. Ā, koia hoki, ā, ka, ka mea au, ā, kia kotahi te hoe o te waka, ā, kia kaua e riro mā hōtaka maha tō tātou reo e whakapūmau. E whakaae ana koe kua tae ki te wā kia āta tirohia ngā kaupapa whakarauora reo o te wā, ngā kaupapa e whakamāhorahora ana i te reo i tēnei wā nei, kia āta tirohia e tātou mēnā kei te whai hua tonu tēnā kaupapa, tēnā kaupapa akene pea kua tae ki te wā kia noho kotahi ētahi kaupapa i raro i te tuanui kotahi? O, tuatahi, kua kite hoki i iti tangata hou ka uru atu ākuanei pea ki ngā poari o ngā ohu Māori. Tuarua, kua āta wānangananga tēnei rōpū arotake i te anga whakamua o ngā ohu reo Māori, me te mea nei i tēnei wā ko tā te mahi o ngā ohu e whā nei, tae atu ki a Te Puni Kōkiri, me whakakotahi i tēti kaupapa mahere kia haere tōtika ngā ohu katoa ki tōna, ki tōna kōpounga, ā, koia ka kitea ko te Maihi Karauna, ko te Maihi Māori. Engari ki a au nei, kia kotahi te hoe i te waka, kaua e riro mā hōtaka mahere e whā, e rima rānei. Ā, nā reira, nā tēnā, ā, ākuanei pea ka kite i tētehi mahere, ā, e whaka, ā, kotahi nei i ngā whakaaro a tēnā ohu, a tēnā ohu me te, me te Karauna. Koia hoki ki au ka kitea ko te Aotearoatanga, ko te hononga me te mātauranga ki tō tātou reo mauriora. Tēnā koe. Tēnā koe e te Minita, kei te wāhi kotahi o tāua whakaaro ki tēnā momo kaupapa, ka mutu e mihi ana ki a koe i tō Waimarie au, whakawātea i a koe. waimarie au. Mō te wā tuatahi Waimarie pea, engari au. e mihi ana ki a koe e te tuakana i tēnā whakaaro, ko te whakatinanatanga pea o te whakaaro, koirā te mahi nui kei mua i te aroaro. Engari, ka mihi ki a koe e tama, me te mihi tonu ake ki tā tāua tamāhine i tuatoru i ngā whakataetae Ngā Manu Kōrero. Ka mihi ki a koutou katoa ko tō whānau, Tama Pōtaka, tēnā rā koe. Tēnā rā koe e te rangatira. Kāti e te iwi, ka eke te maha o ngā tākaro a te kaihautū i ngā mamaku a Ruahei Demant ki te 50 tākaro mā te kapa wāhine o Aotearoa a ēnei rangi whakatā nei, me te mōhio iho e 50 hoki te wiki o te wiki o te reo Māori i tēnei wiki. Kāti hā, he mea nui te reo ki a Demant, inā rā hoki he matatau nōna ki te kōrero i tō tātou reo, anei rā te pūrongo a Tāroi Black. Kāore a Ruahei Demont i te tuohu noa. Nā te mea koinei tōna whirina whāiti tuarua mō tōna tukina 50 me te tū hei mānai mō te wā kāinga. Ko tētahi o ngā tino take whakahirahira motuhake e tākaro whutupaoro ana ahau, ko te noho hei tauira mō ngā tamariki, ngā rangatahi, ngā mokopuna, mai ngā wāhi pakupaku pēnei noa i Ōmāio. He ekena nui mōna i tēnei wā, nā te mea koinei hoki te tau 50 o Te Wiki o te Reo Māori. Te mokemoke au i tēnei wā, nā te mea kei Ingarangi mātou E whakanui ana i tēnei wiki whakahirahira, Te Wiki o te Reo Māori, engari ko ōku whakaaro me tōku ngākau kei te wā kāinga i tēnei wā, kei te taha o ōku whānau me te nuinga o tōku iwi Māori e whakanui ana i tēnei wiki whakahirahira. Ahakoa kei whenua kē a ia, ko tōna ahurea Māori ka mau tonu. Ko ētahi o ngā mahi e mahia ana e mātou, ā, hei whakanui i tēnei wiki, ā, Tuatahi, ka riko atu ko te waiata. Ko te waiata, ko te haka, ā, me te mahi i ngā mahi a Rēhia. Ko te mahi nui kei mua i te aroaro mō tōna tira, ko te pupuri i te ipu whutupōro o te ao, inā hoki ko nā hoariri, arā, ko te kapa tuarua o te ao, a Kānata. Tino hīkaka ana te tīma i tēnei wā i a mātou e e whakareri ana mō te tākaro atu ki a Kanata hei ēnei rangi e heke mai nei. Tērā pea ko Te Wiki o te Reo Māori te kaiārahi i tōna tira, ā tēnei Rāhoroi, Tara Black, Te Karere. Hei muri ake i te whakamatuatanga e te iwi ko ngā tohu huarere o te wā. Tahi, rua, toru, whā. Anei te reo o te hākura. Anei te reo o Atarika. E te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. He aha tēnei mea te rangatira? Areare mai rā, whakarongo mai rā. Anei rā, ko te pāpā, te uncle nō te pouaka whakaata. Whakarongo mai ki te reo Māori, te reo Pākehā. Kāti, ka tau hā te rangi, ka tau hā te papa, kua tau hā te hōtaka a te iwi e kīia nei ko te YouTube. Pakipaki mai, purapu. Te tohu he rangimārie, ko te kai he kōrero, ko te mahi he raranga i te tira. Tamariki mā, ka tika te tū rangatira. Hei raukura mō te iwi katoa. Pakipaki mai mō ngā tangata pai. Pakipaki mai mō ngā tangata pai. Pakipaki mai mō ngā tangata pai. Tahi, rua, toru, whā. Anei te reo o te hākura. Anei te reo o Atarika. Me tētahi waiata pārekareka. He aha tēnei nā te rangatira? Areare mai rā, whakarongo mai rā. Nō reira te iwi, koinā tā te karere i tēnei rā. Kia ora koutou katoa. Ka mau te wehi, ka mau te wehi. Ko te reo te take.